Aro ama jete. Ar Sombudi babu, ar iye Tumbacchu babu, tumi milinei bekkune toma gorot. Ei dhoronor ekkan songhodan, osto poriskar soho songhodan iyer punyo onusthan ayojon gora oyede kisu iye, kisu ekkan biret uddesho gurinei, bishes guri je iye, ma bap, attiyo sojon, sor suri je kritoggota sigar gorana ijebe ekkan ini, iye hoi, tarare punyo dan, jara naki porolok gomon gocchon, bishes guri iye amar upasika Majjete pokkottun, amar upasok iye, jine bappor ma ekko age, Nirod Bala Chakma, tarpor tar sor ebong amar jeder bap Jotindro Lal Chakma age, tarpor Bijoli Rekha Chakma, iye, amar jeder mabo ar iye, jine bappor sor ar Protimoy Chakma otte mane jine bappor sala, ebong amar iyebor upasika, iye, jeder beyo, bei. Tarare uddesho gurinei, tarare uddesho punyo dan guribatte tumi icche ei dhoronor guri bekkune sobe tobai iye goror, osto poriskar soho ninei songhodan onusthan ayojon goccho. Te aro ekkan inot amar iye age, tumi je recently ekkan iye goccho ade, dan goccho ekkan biret, hi hongotte amar dhormo dik diyendi ebong amar generation, amar jatto, amar dhormo tormo thik rabatte ekkan biret, mui mone gorong sen ekkan biret iye de, hi hoi, ekkan biret punyo ebong ekkan biret hi hobo, upojukto ekkan sriti ragebar moto aide, ekkan tumi iye goccho, ei je playground guroni je jai je ekkan tara moner moto hele guribar hille jeyon, hille jara jeyon tara dekkon do bekkune guroni bidire no somondo hole pare. Sindi somoy hade oi jebar huro huro, ta bidire somondo de. Ta sen aro iye, tumiyo data otte, donor otte tumi, iye, bishes guri je amar iye, mane onek ag duri hoye, mujunge bakko, paso mujunge bakko, ekkan banei dibatte, te je maj dige, porong oide se ek sapta, di sapta por dore madi hobe hobe arombo ocche sonode. Te son ekkan tomar biret punyo. Hiyongotte sundorjo barilo, guroniyo somoy hade parilak, hiyongot jebar ekkan mane guroni hiyongot jeinei ekkan dhormo kormo sigibakkoi mon ebo, nole iye do onek somoy hela heli nore boring pebai, hoyek minute pore, adha ghonta, 1 ghonta pore, dawa gorot je, gorot je hoba. At least tara seno somaj je pele goi, ubra goi, sigi paribak, dhormo kormo sigi paribak, ami egottor olong, somajor iye ekkan pelo goi, o, sen ekkan biret punyo ham goccho tumi se dik dine sele. Te ei je tumi iye goror, ei punyo iye goror, osto poriskar so, iye bhikkhu songho uddesho guri je tumi dan goror, ussor goror, ini aro ekkan ami iye ijebe ragebong uddesho jora ange, jemon upasika tar therapy age, je chemotherapy. Te already ekko di poriye mone hoi, ja mone hoi ekko di poriye, tar aro jidukko bagi agon se ekko gome dale face guri paro, gome dale di dai. Ekkere gom oi para ami ei tottun ashirbad guribong, prarthona guri dibong. Ei sen ragenei ami ei onusthanan iye guribong. Te bishes guri otte, ma babor uddesho gurinei, attiyo swajon uddesho gurinei tumi je iye goror, ini otte Bhogoban Buddhor desona de, Bhogoban Buddhor bani. Iye, hi hoi, ini order noi, ini otte Bhogoban Buddho degeye de. Je ekjon ekko mara gele attiyo, ma ok, bap ok, mara gele ekmatro upai otte amar tarare tenga poije, hana dana, iye, habor suroni dinei tarare ami kritoggota sigar guri nw paribong, iye guri nw paribong, ami tarare upokar guri nw paribong. Borongso ei dhoronor guri punyo dan gurinei, punyo onusthan gurinei, ekkan bhikkhu songhor uddesho guri dan gurinei, iye, je somosto ami punyo shokti orjon guribong, sinire share gorana, to sinire punyo dan gurinei tarare suk santi prarthona guri dinei ekmatro upai de. Te baji thakke ami nana kisu oyendi, nana kisu yen ami upokar guri pari, hana dana dinedi, habor subor dinedi, tenga dinedi, tenga padi dinedi. Tumi gocche mone gorong, tomar nijosso ma, bap, ar sala agon, ma age, te iyeni rageni tumi tini ontorot rageni tumi iyeni goror de, ei onusthan goror, punyo dan goror. Te bishes guri otte ma babor gun otte otuloniyo, ma babor gun otte, iye, oporime, osim oporime. Te mui bare bare hong para ma babor gun otte bekkuno toma ma agon, bap agon, puo sobai agon, buji paror. Ma babe hi je no gore, ma babe je hi je no gore. Jakkattun duri iye, iyan mui iye dekkonge bujoni, tumi do sino bekkune Shreya Ghoshal. Shreya Ghoshal ekkan status de dekkonge. Tar mone hoi morot pukko piye parapang de, morot pukko piye, hintu social media sagor bekkune use goron, bhante dane bek use goron, ta ekkan status dede. Tar life-ot bole senne ekkan mane emotional feeling no ore ai, je ekkene ta pobo oye de, je ekkene ta pobo, tar first pobo mone hoi sibe. Emon bhabe ta ekkan iye Ingreji di iyan, mane onek kisu ta hoye, ta award peye, iye, tarpor hi hoide se Saregamapa huttun ta best singer oye, aro na aro antorjatik bhabe ta bohut awards peye, ebong tara India tun biret iye hi somman ekkan peye do, hi bibhuti, hi somman ekkan tara biret iye citizen-or iye donde de, sunam gora iye. Se porjonto ta senne no pai, ta kintu ta pobo jekka jonmo ta hotte, mui e dhoronor mane best feeling, emotion ebong iye senne no pai hotte. Te sini loi buja jai, ma babor ek sompotti otte je puo saba. Te tomaro ma baba agon, se dhoronor ma bap tomare iye gurinei, soron gurinei tumi ei danan iye goror de. Te tale Bhogoban Buddho hoyede ma babor gun bele pore no pare, hanat tuli dele goda sara jonammo seba chorcha guri aro theng hajor hojora bijor gade di di hanat tuli dele lober loi bele rin sot guri no pare, se dhoronor mane ma babor onek gun. Ekmatro rin sot guri pare de, tumi judi ma bappun judi iye onde oi, odharmistho onde oi, tarare judi dhormot pherani parode oi, dharmik bani parode oi, mittha dristi somponno onde, tara judi mittha dristi iyan iye guri di dai, somyak dristi tumi ani parode oi, gom podot ani parode oi, ekmatro sendiyo tumi rin sot guri pariba de. Te se dhoronor guri tumi, te ei poribarbo tumi khub sugi poribar, mui bare bare hong parang, iye, bekkuno tomar bei bon agon, bekkun, iye, manuj gocche iye, te gom position-ot ji ho, ji jami ho, bekkun mane boro boro position-ot iye gocchon. Te tomar hinotte ekmatro ei dhoronor guri dhormo kormo guri arai suk pebatte iye de, addodik sukkan otte birat suk. E tenga puji, ghor bari, inittun bej addodik sukkan iye. Tenga puji, ghor bari tenete yo, hudukkun judi addodik ontorot judi sukkan no thai de oi, sigun sugot nei de, tallai addodik sukkan judi thik rage pare de oi, siyen biret suk, senotte suk. Niti adorsho jodi solinei, niti adorsho jodi solinei, Panchasile jodi rokka iye gurinei, buji bade jodi rokkona bekkona guri de pale de oi, dhormo bujinei dhormoan pale de oi, sekkene biret suk. Ihologodo suk obo, porologodo suk obo. Murile do edon, e ghor bari no jebogoi. Ami ei nile hakkon ni suk obode. Ekkan ghor hinne, aro ekkan ghor puran obo, ekkan gari hinne, aro ekkan gari puran obo. Trishnar hono hoi nei, iye, trishnar hono ses nei. Ekkan iye unnoto maner gari hinile aro ekkan unnoto, settun unnoto iye gora pore. Hintu se, etala sen bujei Bhogoban Buddho hoide, ei je addodik sukkan, trishna iye an bujinei, trishnar iyan bujinei, aste aste guri trishna hoi guri parile, trishna an bujei rob, lobh, dej, singda ini iye guri pare, dhongso guri parile, sekkete biret suk, sekkete amar nirban labor, te podondi adibonge adana obode de. Etallai tomar bekkunore ami iye guri dindi, te ecche dinnot je tumi iye gurila, pinno padanno, osto poriskar songho dan guribatte je tumi iye goccho, toiri goccho, bekkune egottor oyo, ready oyo. Ami bekkune iye guri ai osto poriskar iye dan guri kissukkon por. Tar agendi ami sutropat guri dinei, bishes gurinei ei jara naki porolok gomon gocchon, amar upasok, upasokkor ma ar bap ebong sala ebong bei agon. Tarar uddesho gurinei ami iye guribong, punyo dan guribong last-endi, sejondi. Ebong bana tara noi, amar geti borgo, ma hulendi, baba hulendi, nego hulendi, mogo hulendi, ja kichu agon, tara jodi punyo bek petan deon, ei punyo tara padok, se uddesho guri ami punyo dan guribong. Te ikkine otte ami ei je Bhogoban Buddhor, Tothagoto Somyak Sombuddhor utkristo bani, khub sreshto bani. Je banini suninei manjor onek mongol oi, palele onek mongol oi, sunile onek mongol oi, abot bidot rokka pai, se dhoronor bani suninei tomare ashirbad guri dibong. Ei phole jate tomar ittun beda unnoti ok, gome dale tumi bekkune guro buro sumotto, guro gara sumotto gome dale baji paro paro, din din ayu unnoti oi paro. Ebong bishes guri amar upasikare jedere iye guri pari para. Iya, te gome dale therapy bo di dai. Pore ar se cancer jate iye noi para ar. Iyen dinei therapy di dai. Aro dirgayu lab guri pare, aro gome dale baje dhormo or se aro se ei dhoronor punyo guri pare para. Iya, dhormo seba guri pare para, somaj seba guri pare para. Ami prarthona guri dinei ami sutropat guri dibong. Jara tumi sale bekkune iye goro, ami balokkani sutropat guri dibong, tomare ashirbad guri di. Tumi sale ekkune bekkune iye guri doi, monan concentrate gurinei, monan santo tanto gurinei, monan hub dol gurinei, shraddha bhorito gurinei, shraddha ragenei, shraddha udoy gurinei, tumi sale poritran prarthona goro.